Temanta i bas kesempaten enda, Dibata engkelini bangsaNa. Ertina, tetap barenda nari, gundari, seh rasa lalap pagi, Tuhan tetap engkelini kita. E makana, time saja kai rencana Tuhan si mehuli i bas kegeluhenta, i bas kondisi si bagenda paksana enda, tek kami lit rencana si luar biasa si ikap Tuhan man banta. Shalom man banta kerina perpulungen ni Tuhan. Uga beritandu kerina i bas paksa enda. Ertoto kami mbera-mbera keadaanta kerina lit bas keadaan sehat mejuah-juah. I bas minggu enda jumpa ka kita i bas kebaktin minggunta. Amin pe bas paksa enda la banci kita pulung i rumah Tuhan si badia, tapi kita ngelakoken ibadah i rumahta sekalak-sekalak. Tapi tek kami enda labo ngkurangi kerna kinisadanta i tengah-tengah perpulungen ni Tuhan. I bas ope denga sibenaken ibadahta enda, ope denga sibegiken renungen kerna Kata Tuhan i bas paksa enda, mari dage sipebulat ukurta, ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan i bas pasu-pasuNdu kegeluhen kami. I bas paksa enda Tuhan, ate kami ngelakoken ibadah kami, ibadah minggu kami. Amin pe paksa enda ilakoken kami i rumah kami sekalak-sekalak, tapi tek kami Tuhan, kuasaNdu tetap engkawali kami. KuasaNdu tetap si nemani kami bas ngelakoken ibadah kami, terlebih-lebih kuasa KesahNdu si Badia, si nguasai kerina ingan kami sekalak-sekalak i bas kami ngelakoken ibadah kami. Pasu-pasu dage kata si ibegiken kami kentisik nari, Tuhan, gelah banci kataNdu enda pe jadi pergegeh i bas kami ndalani kegeluhen kami. Terlebih-lebih nandangi serayanNdu si nehken kataNdu, la lit gegeh kengasupen si lit i bas ia. E maka ngerana Kam arah ia, o Tuhan, gelah tangkas kataNdu si pesehna man kami, terlebih-lebih banci ipakeken kami i bas kegeluhen kami. Ngerana dage Kam, o Tuhan, sebab kami enggo sikap lako ndekehkenca. I bas Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, bahan renungenta i bas minggu enda, Minggu tanggal 10 Mei 2020, ibuat i bas Padan si Mbaru Ketangkasen 12, ayatna ayat 10 seh ayat 17. Mari dage sibuka Pustaka Si Badianta, Ketangkasen 12, ayat 10 seh ayat 17 enda iogeken kami jenda nari, banci pe iogekenndu bas pusuhndu sekalak-sekalak. Ketangkasen 12, ayat 10 seh 17 bagenda kata Tuhan. Jenari kubegi sora megang i Surga nari. Genduari me paksana Dibata engkelini bangsaNa. Genduari enggo icidahken Dibata kuasaNa selaku Raja. Genduari Mesias si ipadanken Dibata e pe ncidahken kuasaNa. Sabap si nalahken senina-seninanta, e me si ngaduken ia i lebe-lebe Dibata, suari ras berngi enggo isampetken i Surga nari. Senina-seninanta enggo menang ngelawan ia alu dareh Anak Biri-biri e, dingen alu Kata Dibata si isaksikenna, janah senina-seninanta e la engkelengi kesahna seh mate pe. E maka ersuraklah, o Surga, bage pe kerina kam si ringan i bas. Tapi andiko, cilaka me doni enda ras lawit, sabap Iblis enggo nusur ku kam, janah merawa ia, sabap ietehna maka kentisik nari ngenca kesempaten lit i bas ia. Kenca ieteh naga e ia enggo isampetken ku doni, iayakina diberu si enggo mupus anak dilaki ndai. Tapi man diberu e ibereken dua kabeng rajawali si galang, gelah banci ia kabang ku inganna i taneh si melungun. I ja ia ikepkep dekahna sada paksa, dua paksa, ras tengah paksa ndauh i bas nipe e nari. Jenari isemburken nipe e lau mbelin i bas babahna nari kempak diberu e. Atena ngombakkenca. Tapi isampati doni diberu e. Talang babah doni enda, jenari itelenna lau si ndarat i bas babah naga e nari. Merawa kal ate naga e kempak diberu ndai. E maka lawes naga e merangi kesusuren diberu si deban, e me kerina kalak si ngikutken perentah Dibata dingen patuh dalanken si ngena ate Dibata, sue ras si enggo ipetangkas Jesus. Terjeng jenda pengogenta, sope denga si begiken kata Dibata, aloken salam i bas kami nari, Shalom. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan. Erpengarapen kami i bas paksa enda lit kerina kita i bas keadaan sehat mejuah-juah. Amin pe bas kesempaten enda la banci kita jumpa, tapi jumpa kita arah media online enda, tapi enda labo ngkurangi kerna kiseradenta i tengah-tengah Dibata. Jadi kekelengen ni Tuhan, minggu enda masuk kita ku bas minggu Kantate, si ertina minggu rende. Minggu si lepas enggo siperingeti minggu Jubilate, ia ersurak, sendah isuruh kita rende. Minggu si lepas enggo ersurak, minggu enda kita harus rende. Engkai kin harus rende kita selaku manusia si erkiniteken man Tuhan? Engkai kin harus rende kita? Adina minggu Kantate enda ertina, e me endekenlah ende-enden si mbaru man Tuhan nina. Endekenlah ende-enden si mbaru man Tuhan. Ibaca kami secara penelitian, melala kal manfaat kalak si rende. Manfaat kalak si rende. Si pertama lebe, manfaatna kalak si rende adi menurut tenaga kesehatan nina, si pertama, meningkatkan kekebalan tubuh. Kan duh, meningkatkan kekebalan tubuh nina si pertama. Si peduaken, mencegah penuaan dini nina. Kalak si kuak Moria biasana lagi. Adi Moria biasana, berat kal ia awet muda nina. Enda salah sada cara. Adi rusur kam rende, menunda, mencegah penuaan dini nina. Si peteluken melatih otot perut. Terus menurunkan tekanan darah tinggi, si rusur stres ia, si rusur merawa, banci tekanna, gara-gara rusur rende banci lanai rusur naik darah tinggina bagelah. Seterusna, mencegah, meningkatkan kinerja otak nina, meningkatkan kinerja otak, jadi la stres erkiteken rende. Seterusna memperlancar pencernaan. Si rusur pencernaanna si kurang terganggu nia, banci rusur kam rende, banci kari sehat pencernanta. Seterusna menjaga kinerja sistem pernapasan nina. Melala kal untungna. Seterusna merawat paru-paru, mengoptimalkan fungsi jantung, meningkatkan metabolisme tubuh, memperbaiki postur tubuh, terapi penyakit Parkinson, meningkatkan rasa percaya diri, mempererat ikatan emosional, memberikan perasaan bahagia nina. Ih, situhuna, melala kal tujunna, melala kal fungsina, melala kal ulihna kalak si rusur rende. Adi aku pe rende ningen labo kueteh. Rende ningen banci soraku e, musikna kari kujah banci kari sorana kujah mekin. Tapi rusur kang aku rende. Rusur kang aku rende, amin pe labo untuk guna ibegiken kalak. Betullah gelah Tuhan saja mbegikesa ras aku si mbegikesa sekalak mekin. Jadi rende enda senina ras turang, identik kal kalak rende erkiteken meriah ukur. Kalak rende erkiteken meriah ukur. Tapi kepeken i bas paksa enda ipersingeti man banta bahwa rende labo hanya pas kita ermeriah ukur, tapi i bas paksa si kurang meriah pe, i bas melala perbeben pe, tentu mejile ka me si baba i bas ende-enden pujin man Tuhan. La saja bas meriah ukur, tapi bas picet ukur pe harus rende, gelah salang pusuh peratenta i bas kerina persoalan si adapi kita. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i bas minggu enda, bahan ogenta si enggo iogekenndu ndai sekalak-sekalak i bas tengah-tengah jabundu, e me kerna Musa, paksana bas perdalanen maba bangsa Israel, ndarat i taneh Mesir nari ku bas taneh perjanjin si enggo ijanjiken Tuhan. Tapi bas paksa enda ililo Tuhan Musa ras Josua guna ngadap i bas kemah perjumpan. I bas kemah perjumpan e tuhu-tuhu je ikataken Tuhan sada rahasia si langa terjadi, si bakal terjadi i bas masa depan nandangi bangsa Israel. Si ikatakenna je enda man Musa, "O Musa, Kam pagi labo seh ku bas tanah perjanjin e, tapi si Josua pagi si bengket ku tanah perjanjin e naruhken bangsa pilihenKu enda. Sada hal si luar biasa kal ikataken Tuhan jenda, sada hal si cedan ukur ka pe akap Musa, maka ia labo banci bengket ku tanah perjanjin e. Kam mate nge bas perdalanen e, nina Tuhan man Musa paksa e. Tapi i bas karun atena tetap ia erpengendes man Tuhan, e maka isuruh Tuhan Josua ras Musa guna ngajarken ende-enden pujin si mbaru. Erkiteken kai? Erkiteken sope denga bangsa Israel bengket ku bas tanah perjanjin pe, enggo miteh Tuhan maka bangsa Israel pagi labo bangsa si setia man baNa. Sope denga terjadi pe, Tuhan enggo metehsa bahwa bangsa e labo pagi jadi bangsa si setia man baNa. Lit pagi ua pe ia pagi nadingken Aku, enggo teh Tuhan e. Tapi tetap ia erpengendes man Tuhan, tetap ka Tuhan pe tetap engkelini bangsa e. Makana isuruhna Musa ras Josua guna nciptaken lagu, guna penginget-ingeten. Guna mpengingeti pagi, kerna gua kuasa Tuhan mbabai bangsa Israel ndarat i Mesir nari. Adi soal terjeng ranan e kari labo ingetna e nina, bagelah nina Tuhan. Tapi adi arah lagu puji-pujin si adi siciptakenndu e, gua pe ngasa seh kari seh ku dungen jaman, ingetna pagi arah ende-enden si iciptakenndu e. Makana melala kal lagu puji-pujin si iciptaken pasal perdalanen bangsa Israel i Mesir nari seh ku bas tanah Kanaan, tanah perjanjian. E maka lagu-lagu si genduari si melala si iendeken. Senina ras turang, bas bahan khotbahta i bas wari enda, mperingati kita kerna gua Tuhan enggo nyelamatken kita i bas kuasa kematen nari. Sada kebiaren kal man manusia e me kematen. Ise pe la lit manusia si la mbiar nandangi kematen. Tapi i bas piga-piga minggu si lepas enggo siperingati e me wari Paskah, i ja Tuhan enggo naluken kuasa kematen. Intina kal, bahwa kai pe situhuna lanai erkuasa nandangi kegeluhenta. Kai pe situhuna lanai erkuasa, sedangkan si erkuasana kal e me kematen pe enggo italuken Kristus i bas kayu persilang, bage makana bangkit ia i bas si mate nari. Intina Tuhan enggo naluken kuasa kematen e, lalu nari situhuna jadi kebiarenta. Jadi i bas kerina enda seharusna min kalak si enggo erkiniteken man Tuhan harus min tetap i bas gua pe kondisi kegeluhenta, tetap kita rende muji ras mpermuliaken gelar Tuhan. Jadi senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, bas minggu enda si jadi renungen man banta, lit piga-piga poin si banci ipeseh kami. Si pertama lebe, endekenlah ende-enden pujin man Tuhan i bas kerina kondisi si ihadapi kita. La saja terjeng bas kita meriah ukur, erkiteken sigejapken pengarak-ngarak Tuhan maka kita rende. Tapi i bas picet ukur pe tetap kita rende, erkiteken kai? Lit pengarapenta bahwa Tuhan pasti mereken dalan si mehulina man banta. Si pertama. Si peduaken, ende-endekenlah ende-enden pujin, dem alu pengataken bujur, dem alu pusuh si salang nandangi Tuhan. Mon-mon kak ndu rende kita bas tengah-tengah gereja, i bas PA, i bas kebaktinta, mon-mon rende kita la i bas pusuh nari. Asal enggo rende saja me bage, asal rende saja. Mungkin la tergejap bas kita. Sebab kondisita paksa enda la pas ras kata-kata si lit i bas lagu-lagu pujin ndai. La mengena kalak siakap. E maka adi mengena kuakap banci tangis pe kita nggit, tah ersurak-surak pe kita nggit. Adi mengena siakap kerna lagu e. Makana i bas kesempaten enda, endekenlah ende-enden pujin e selaku pesaksin si nggeluh man Tuhan. Dem alu pengataken bujur e. Maka dikatakenna, ende-endekenlah ende-enden pujin si mbaru. Si mbaru e berarti penciptaan sendiri. Gua penggejapenndu sendiri. Gua si rasakenndu paksa si e. Elah rendeken. Adi picet ukurndu rendekenlah sambil tangis kam je rende, ngataken kerina pingko-pingkondu. Labo masalah. I bas ceda ukurndu kerna dosa-dosandu, rende kam erkiteken cedana ukurndu nandangi dosa-dosandu e. I bas meriahna ukurndu, rendelah kam ersurak-surak erkiteken riahna ukurndu. Jadi, i bas kai pe iajuk kita guna kita rende nehken kerina pingko-pingkonta man Tuhan. E maka i bas kebaktinta pe rusur, mulai awalna nari kita rende, lit pengalemi dosa kita rende, lit kai, pengalemi dosa kita rende, lit ka pengataken bujur kita rende, je iajuk kita kerina rende sue ras kai si gejapken kita. Senina ras turang, i bas kondisi si gundari enda, si paksana jadi karun ate man banta, la banci kita pulung i rumah Tuhan si badia. Erkiteken virus corona paksa enda, kita pe ngikuti anjuren pemerintahta, maka la banci kita pulung i rumah Tuhan si badia. Tapi tek kami kita kalak si setia kerina. Tek kami kita kalak si patuh kerina man Tuhan. Man pemerintah pe kita patuh, api ka man Tuhan e kin. Jadi, harapen kami, beribadahlah kita i rumahta sekalak-sekalak, janah igejapkenlah. Tetaplah ngendeken ende-enden pujin man Tuhan, kuga pe kondisindu paksa enda. Kami i bas virus corona enda melala kang jadi karun ate kami, tah kam pe gejapkenndu kerina bage. La banci jumpa ras keluarga. Piga-piga wari si lepas, lit keluarga sakit, kunjungi pe la banci. Kunjungi ate pe mbiar-mbiar kita ngunjungisa. Jadi sada karun ate, api kakakndu kalak si sakit ada, kalak si jenguk saja pe atena enggo jadi perbeben e kin, api ka kam kalak si sakit e, tentu mbiar kali e. Ih, lalah aku e, ndauh kerina kalak e man bangku e atena. Mungkin e si gejapkenna. Terlebih-lebih piga-piga minggu si lepas lit ka keluarga kami si mate, telpon mama aku. "Nakku, mate bulangndu enda, lau dalih, mejuah-juah saja kita," nina. Ih, bage nari gundari e me kin, jadi karun ate situhuna. Mate pe lanai banci sinen. Lanai banci sidahi. Lanai banci kita mereken pengapul nandangi keluarga. Tapi i balik si e kerina senina ras turang, melala kang hal-hal si positif si banci sibuat i bas kondisi si bagenda rupana. Selaku kalak Kristen harus bage min. I bas kondisi si la bagi ukur pe harus berpikir positif, kai nge maksud Tuhan i balik si enda kerina. Jadi, kami piga-piga kang takap kami me kin, adi merenda, mulih kami kantor enggo jam 5 keraben. Seh rumah ridi man berngi enggo tunduh. Pagi-pagi, erdahin kakakndu kami bas lalu lintas enda me kin, 5.30 enggo berkat rumah nari, 6.30 enggo apel kami enggo terpaksa bas dalan. I bas kondisi gundari enda, agak lumayan kang, jam 8 maka masuk kantor me kin, jam 12 enggo suruhna mulih, adi la lit dahin mulih nina. Jadi, lebih banyak waktuta berkumpul dengan keluarga, tambah-tambah kinisadan i tengah-tengah keluarga. Tambah-tambah ka perhatianta nandangi keluarganta. Kurang e, kurang e, anakta, kurang e, kurang e. Sieteh, gundari enggo tambah-tambah kinisadan i tengah-tengah keluarga. Ula ka tambah perubaten gara-gara rusur ras me kin, kuakap labo, tambah-tambah kinisadanta i tengah-tengah keluarga. Terlebih-lebih, gara-gara virus corona enda pe, melala kalak si la tehna merenda kerna tahun pelayananta enda, tahun ilmu teknologi ningen ka, melala ka enggo sietehsa. Takamndu, merenda megang HP, asal telpon, WA saja, gundari enggo tehsa, gua nyambungkenca ku TV, gua mutarkenca video enda, enggo belajar kerina. Bahkan kalak si enggo berumur pe mulai ka belajar, gua gelah banci beribadah i tengah-tengah jabuta. Tentu tambah ka pemetehta, tambah ka kepentarenta i bas makeken ilmu teknologi sue ras tahun pelayananta i bas tahun enda. Si peteluken, tambah-tambah ka kinibeluhen i tengah-tengah jabu, tambah-tambah ka kinibeluhen. Bahkan bacandu bas internet ah, melala kelaki enggo beluh jadi tukang pangkas gundari. Terpaksa pangkas kerina, mbiar ia pangkas ku pasar ah me kin, enggo terpaksa jadi tukang pangkas kerina rumah. Tambah-tambah ka Moria i tengah jabu, terkhusus kami kandu rumah kandu, Morianta, Nora i tengah-tengah jabu, anak si nguda kapndu. Adi erdakan merenda nyambal nca tehsa. Adi gundari, erkai pe enggo tehsa. Ngeriris ka ia rumah. Ban cimpa ka ia rumah. Nena kerina bas internet nari. La tehsa, telponina. Mon-mon tandu, bumbuna pe la tehsa, sungkunna ka orang tuanta i kuta bage ntah i bangko me kin. Tambah-tambah kepentaren i tengah-tengah jabu. Si mberenda la beluh erdakan, beluh erdakan. Si mberenda la beluh kai, beluh kerina. Erkiteken bosan i rumah, jadi enggo ipelajari kerina. Bage me senina ras turang, banyak keuntungan situhuna, banyak, gua kataken kami, banyak si jadi hal positif si banci ka sipetik i bas kondisi si bagenda rupana. Terlebih-lebih, i bas la banci kita jumpa, sampur ketedehen tengah-tengah kegeluhenta. Mera-mera i bas waktu si lanai ndekahsa banci kita jumpa, dem alu keriahen ukur erkiteken enggo sampur tedeh ate. Sebab la banci kita jumpa. Enda me kuakap senina ras turang si jadi bahan renungenta i bas kepaksa enda. Pengajuk kami, gelah man banta kerina, i bas kondisi meriah ukur, bage pe i bas kondisi picet ukur, tetaplah kita ngataken bujur man Tuhan arah ende-enden si endeken kita. Temanta i bas kesempatan enda, Dibata engkelini bangsana. Ertina, tetap barenda nari, gundari, seh rasa lalap pagi, Tuhan tetap engkelini kita. E makana, time saja kai rencana Tuhan si mehuli i bas kegeluhenta, i bas kondisi si bagenda paksana enda, tek kami lit rencana si luar biasa si ikap Tuhan man banta. Enda si banci peseh kami, Tuhan si masu-masu katana, Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan bas Kerajaan Surga, bujur Tuhan i bas kataNdu si enggo ipesehndu man kami i bas kesempatan enda, gelah tetap iajukNdu kami, gelah tetap ngendeken ende-enden pujin man Kam i bas kerina kondisi kegeluhen kami. Terlebih-lebih jadi sada pengarapen kami, tetap Tuhan engkelini kami si gedang-gedang kegeluhen kami. Enda pertoton kami, Tuhan, Kam si pepanken kataNdu i bas pusuh kami sekalak-sekalak, gelah turah dingen erbuah, meramis, entebuka nanamna i bas kami ndalani kegeluhen kami. Bujur Bapa, sebab reh kami arah AnakNdu Jesus Kristus Tuhan kami. Amin.